Ani mungkai suari yang. Angke amo nang sini moi borok bising bomno kai thamsus khai di bomno phawla Cini moi borok ni bisingo mungkai ang tuman mungkai berma putih simple mane phanto berma putih rong cheng sobai berma putih rong cheng hingga te kaisa mungkai jakhoi lai phang jakhoi hingga te kaisa mungkai wak bahan mos deng te tok bahan mos deng bo ak category no te otinta amke moi rok do ta bo ke sengjem bolong halong rogo ba hog rogo je moi kholi samani moi bono sa huk ni bising ni moi ba ta kheto rong sisiri ba kisiri rok kholya de ba moi kon de cho botai rong ni bising bomra nung thok ta muya sai deman muya thok ja ko ang because muya hangkai chini borok ni bisingo kaisa mane traditional food hai no kalai yo chin borok jawo hangkai abo thok ja ko ta hangkai te kaisa hangkai khaklu huk ni khaklu abo kaisa mane taste no alada ngi tong huk ni bagai dream cultivation ni bagai hangkai tai aroni mane phantok rok huk ni je huk kai mani phantok rok abo rok thok ja go ke ta bo je huk ni sara ba natural je vegetable sara natural mane forest rok ni amoni botai ta je mo teman differentiate kaita oino je bazaro mamani bai suppose angko borok to amo teman sani like sar ni moi rok phang ke angko bolong rok ni moi rok ni bisingo angkai mi kun sok rok angkai lai phang rok angkai te kaisa angkai angko mi kun sok hai atirok mane je bolongo man mani natural bichi kari jat natural man mani tai botai angko mui belai rok je bolongo man thok mani ate hai rok ta category selai ke hambai thank you hambai